jotono no Tring bisini tongthokma hambaiya forok puilao 1433 bisinu yakare 1434 bisi Tring era chengjaka tinini simi chungchini Tring bisino naikake laibumao bo nukjago azora rogo Tripura o Bubagra song bisirbak Tring calendar no use khayo rangni puisao phano hayake agin IGM hospital kasam o suijagro tini Bubagra Tring celebrate khlaika Kanchanpur tai unukuti hangkorni pancham nagara boa jagao chugyarongno kasangma jorani blanket tai kanjangnai rignai bakha tai chung saimano miao Tring ni simino Bubagra kabangma thayono berayi lukurok bai malai tongmani tai Kokborok kaham sai tongmani jehetu sungtini Bubagra ni kok sakaba te kaisa belai khe imported kokma saijane tini songduk bo songni chini laibumani simino Bubagra songro nuyongmao chiburi mutani chontainyo tlangai ker mutai relaimani Tiprasarongni wathop mutai omonobo sung pogi thangmaya hingke tabuk khe tamo nukjaka hingke nuyongma buskango Sri City ni simi laibuma kasam Bubagra song bisi brum brum no ker mutai ri phaimani jaga gana ose kaisa toilet chlamnani bagai jaga khorjang nukha omo belai khe sitra Tiprasarongno tam khlaima klaikha tabukho Tiprasa kamanase Bubagra songni Sri City ni je tomungsa moro kamanase ni sanai roka biang thangbai kya o bahadi kesak dormo khayo bahadi kosom dormo khayo hne bono ST ni cancel ma khainai hai hini sana siminda rungbai amsakse kubui khe Bubagra songni agini Sri City laibuma kasamrong nang hamjagi kamajagi tonghaka omoni kokno bo nang tisadi tomoni bagai okongno khati sayangna nang omkha Bubagra ni laibuma kasam agi Sri City ni care puja khlai hamene omo komori thangma khlai yada Bubagra bir bikramni boni sima lungro jai khaiji yangi bolongrok ngi tongmani haike ok sai tongnarok sap khlai rna ringada agana gini mane hamiaro khibelaimani amoni bagai khe kokti sana ringada tama amkha Sri City yada Bubagra songse chini laibuma bomano wanchugi Tiprasarongni Sri City kamana hin chai tonglai o men samungno kai khas khailaya event tabungni Bubagra product no srise jainang yakha kok sai tongo bomano Tiprasani laibuma no muthangnani bagai kok salai tonglai khe Tiprasarongni laibuma ba laibuma no tongnai culture no tongnai nungamo jesa dormo phana khlai tongdi tamoni himbele dormo no onyo dofa no onyo dormo hingkele tini khnapana ang slaimano haipano dofa hingke slaimia Tiprasa ba Tiprasa no tongnai amoni bagno dofa na hamjangna sikidi Tiprasa na hamjangna sikidi nung tini Tiprasa na hamjangna ringya dofa na hamjangna ringya Tiprasa ba Tiprasa no nasilaya khlai nasileri toninlaini jatkhe kok sabo haike khnani ni bsa nini busu haike ne Tiprasa ba Tiprasa walai suklai ingi mathang chinai chakrai ningkre kere ingi tarmani nung no nini bongso no hamela mawo tlango hingke tini ni video amsuno baibrok norongni bukhani kok butui sadi ang je samani kok amos kahamda na hamya comment khlai sadi haike video no sajak khai like khlai di tai channel no ketal no video nai tong ke channel no subscribe khlai di bell icon click khlai di amsuno tini ni video hambai।